Vhadzulapo vho kuvhangana ngei muḓini wa Vho Kokomodzhela. Izwi ndi nga murahu ha tshiwo tshe tsha bvelela nga mulandu wa mvula khulu. Muḓi wa mukegulu wa miṅwaha ya fumalo iṋa wo tevhedzwa nga muṱavha na mavu u bva mugodini wa nga tsini wa Sifateng wa Chrome. Vha ri ndi kale vha khou vhiga khaedu dza tsireledzo zwi tshi kwama mugodi uyo, fhedzi ho tou vha u shela maḓi nṱha ha tombo. Vhadzulapo vha khou ita khuwelelo kha muhasho wa zwiko zwa minerals uri vha dzhenelele nahone vha tea u vhona uri mugodi uyo u khou tevhedza maga a tsireledzo. Vha ri mugodi uyo u tea u dzhia vhuḓifhinduleli ha tshinyalelo yo vhangwaho nga tshiwo itsho. Ge le bona leope le le leng mola, le mabu a tletšeng ka mo gare ga motse wo, mo go dulago mokgekolo yo a belegwego ka 1938 a sa kgoneng le go sepela, a itshepelela ka lehlotlo. A re tsenela ka mengwakong, nna ebile ke sa dutše ka gare ga mokhukhu ene ke dutše le bana le ditlogolo, bana ba ka ba six le ditlogolo. Ke moka ebile ke sa agile leboto, ke gona ke sa rego ke thoma go aga, ke moka meetse a la sepela gana mo godimo ga leboto. Mola e le gore a tsena le ka moo ngakong a re a re senyetša dithoto tša rena. Go bile le mokgwa wa gore gana ka kua godimo ka mola ke moka go be go wele dikgomo tša motse tše ntši, ebile ga re tsebe gore ka re ke tše kae-kae. E re no re re ya re hwetše ke moka di hwile, tše dingwe re ra di nyaka re sa di hwetše. Vhane vha lwela tsireledzo ya mupo vha khou humbela vha khamphani ya mugodi uyo uri vha vale madindi oṱhe u itela u tsireledza vhadzulapo na zwifuwo. Banna ba ba Sefateng Ba epile melete, ba tsamaile, a ba re botša gore ba sa tlo boa goba ba etšisa ruri na. Ba no šia melete e le so, setšhaba sa bolokega. Re mathateng a magolo re bona re le mo, re no dula re tšhogile. Matlapa a no kgokologa nako e nngwe le e nngwe. Zwi tshi kha ḓi vha zwo ralo, vha mugodi wa Chrome wa Sifeteng vha ri vha ḓo rumela vhashumi vhavho kha mivhunḓu yo kwameaho uri vha sedzuluse tshinyalelo. Vha ri vha ḓo dovha hafhu vha lugisa na thaidzo ya maḓi a no elela miḓini.